Lok me roco ot tye. Guwaco ni acung i kom ot kuman kimak calla i kom otta ci aket cinga piny. Ma nyuto gutiyo ki rungula ki bwolo ki mukora me kwanyo cing Rwot ma dong tin dong okati ni en kitiyo kwede me coyo pen cik-ki ki nying ki cing rwodi mukene. Ma pud cocok en ki nyom pa Mao-ni, ojoko aginya me bwogo. Ocito bot Rwot koro ni en eter waraga me lwongo i nyom pa Mao ki Rwot koro. Ma dong otero kec dong waco ki Rwot dong ni Rwot oket cinge piny. Rwot wa ya an dok aketo cinga dok ni ni aket cingi ni an akelli waraga. Rwot omeddi kwero wa a in dong ikelo waraga me nyom an dong anongo pe tye waraga me nyomma ma dok iketo iye cingi. En kit mukara pa Rwot gwobo eno, kit mukara pa odira me pa dibe. En kit mukara gini eno ni ma gitiyo kwede ni en aye kombeddi waraga ma wan otiyo kwede me ker kwaro Acholi gucito gukwanyo alama man lak lyecci gukwanyo gutenyo ker kwaro Acholi keken kombeddi gungolo stamp ki nying ker kwaro Acholi en ni eno ni en aye gitye ka wot kwede ka yenyo ki cente kite kombeddi dong oneno ni jo mukene ma pe giniang gitamo ni en ker kwaro mada ni en aye tye ka penyo cente. Ento kun wan omyero onge ni nicakke mwaka 2014 watin, an amoko amoka i cwinya ma ka gwoko tam ni wun wubedo ka deno can ento amoko amoka i cwinya ni Pe abiye cito ka gamo cente me ki woko kong. Kong kinen ka pe akwo, kong kinen ka wan rwodi pe wakwo, kong kinen ka ker oto oko ni weng i Acholi. Ci kombeddi ka jo ma waco, Oh, kwo yo, kikwalo yo, kwo yo, kitye ka kwalone ki kwer, a ki kwene. Ma nyutte gitye ka loko jami ma pe gingeyo. Pien cente mo ma tye ka bino i ker kwaro Acholi kany ni wacoyo gin mo peke. Cente pud wabicako penyo ne pien wun dong wuye komedi plan tye ma kigoyo oko ni weng ma dong wadong ki tyero ne ka maleng wek dong ngo kicak cito ka penyo cente ma dong wa itimo ne donge. Ento mene en kit tic mukara ma gitye ka timo ne weng eno. En tic mukara ni eno ni en aye kare ma gin gucito ki cik ki eno ni gucito kwede wa Kampala ma gulworo gudo kany oko. Gucito wa Kampala ma guo kunu wa wan oa i ker kwaro Acholi. Ka ka gua i ker kwaro Acholi nying dano bene tye cing bene tye oweko kicoyo gingi ni ma kombeddi gitye ka wakke dong wacoyo dong wacwalo kor i gazet ko dong watimo nining. Pien ni jo ma gin gitiyo kwedgi ni wa gitye ka minigi tam, cito coyo ka dong ocoyo kit eno dong wun dong wubolo kwir dong atyer wuyero iye dong atyer. Ento ka pe guneno meno ducu weng pud balo kare. Pien rwodi pyerangwen ma gin gityeko waco ni gitye kwene. Ka kombeddi cawa-ni eni wun wutye pyerangwen wiye watye pyerangwen wiye abiro kany ma gitye botgi ni angagi? En gopa ma gityeko bedo kwede ni cuc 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 kin pinye eni ma lawic bene pe makogi wa en ludito ma tye ka cung i komgi ni bene lawic pe make kong bene pe gipenyo pien ka ineno kombeddi inongo en a ka tyak eno a ki pa gak eno a ki pa tiko eno a ki puranga eno a ki pa ico eno A ki koc labongo en, a ki pa dibe ca, ki ca pe bene angeyo te kakane kukwe, ki pa tongo ca, ma bene ot ker ma a ki iye bene peke-ni. Ci ni rwot, rwot redio ca ducu omako dwone ocito ni kocik acoli kobedi ni, kobedi ni. Ineno? Ci gin ma akwano gin ni en gityeko bed ni kel, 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 kel. Ka bwolo dano ki lwak lok mapol ata. Ka guo i redio, omyero dong tic gubed yet wek inge ni gin moni tye marac ada, wek inge ni Rwot Acana rac ada. Ka in i Rwot ada, in ibino ka koki ai, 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 bedo Rwot lawoti pi ngo? In ngo ma gengo in nongo lim ki lonyo moni keni? Wan onongo ni macalo rwodi wabedo kacel. Ki kany ka watwero nongo gin mo ma konyo rwodi, wakonyo ki rwodi pien wangeyo ni kigang kiweko rwodi atata. Ka giweko rwodi ki gang ata, an pe aweko rwodi ata. Ma an atwero timone, atimo. Kadi ka kacokke keken ma mua eni ka alwongo, Rwot obino, odok ki cilipa, odok ki kado, nongo loyo nono. Ci oweko en lok en ma giketo ni ko gicoyo pen cik, pyer lawi rwodi dong tye i nino aparangwen i otel acakki loc i Kitgum-mi. Tye kombeddi ka nyweno wi dano i Acholi, tye ka nyweno wi dano i Uganda kulu. An won kom pa rwodi me Uganda ogona cim ni Rwot Acana, wan ongeyo in ni pi lwak mwaka mapol-li eni in aye itye Rwot lawi rwodi me Acholi. Ngo ma tye ka timme? An awaco ni lok me wibye i Acholi botwa kany dano pe giniang lok me wibye-ni maber. Oweko gitye ka rubone woko gitye ka nyweno-ne woko ata. Pien ker ba, ker wegine tye, ker luticce bene tye, ker pe dano ducu donyo iye ata ni wan dong watye ka loko lok me ker, wan dong wamito alokaloka i ker. Pe bedo kit eno. Dok bene kit ma ceng ca okelo kelo cura ka icoyo waraga bota ni eni ka i ker mukene nongo lok icoyo waraga bot Rwot macalo in anga? In latin Acholi ko? Onongo myero ka lok tye ocit bot Rwot alata ca ma Rwotte ni an atye ki lok ka moni amito ocit malo kuca. Dok bene omyero onge ni Rwotta en aye tye ka lok ki iye ni a ki i kaka mukene. Ka dong pe cito bot, pe romo cito bot rwotte, ocit bot ludito pa ira, ni an atye ki lok i kom rwotwu-ni. Ento pe cito i redio, pe wor. Nongo mitte ka alwok dude ka wek en enge ni an aworo en. Ci lok en ma dano loko ni, dano yam an awaco awaci ni dano myero onge ni leb eni keken tingo lok tyeko dano oko. Ci wan jo mukene ene walinge ba, pe ni pe wangeyo lok ba, ka leb keken en ma anywaro anywara watye kwede bene. Ento pien kombeddi dong irukke o kiketo moo i komi, dong kiwacci ni in dong i dano ma ibedo kit moni mapat. Oweko walingo ni kubo kuma en, oweko ca mogo dano tamo ni joni gilinge nen calo lokki gitye ada, kun nongo pe lok ada. Ento waling pien wawore. Ma bene pe lok bwolo pa ngati mo, pe tim ming pa ngati mo, pe kit kit ngati mo ma rido tektek biloko en lakit kite eno ki i kom wan rwodi, ni wek wapye walokke ci wadok calo gin ka cito ka yete, ka cito ka wot i kin gang, ka bwolo dano, ka timo tim mukara mukara. Pe wabitimone, wan wabigak rwodi mada. Dong lok tye i wi kaka ni eno an akwanogi ni gin mono rwotgi ni mono gin guketo me me ropo kaka mukene nyo me ropo Acholi penye eno an adwoko i wigi. Pienne pe awinyo kaka mo ma oketo rwotgi piny ni in mono idonyo i lok eni mono. Ki tyen lok ango? Ngo muweko in itye ka timme kite eni? Pe awinyo ma nyuto nongo gin gicwako nyo nongo gin gilwor nyo nongo bene dong rwotte kijalo ki weko kong nongo en biyokke kwede kumeno. Ci tyen lok madit ma an alwongowu iye eno, ma alwongo wun rwodi kacel ki Prime Minister wu ki tyen lok. I mwaka okate ma wan obedo i Kalongo, An atito ki wun wiye wiye tic pa wun Prime Minister. Ma tic pa wun tye matek mada te ker kacel acel pien wun aye odog Rwot, wun aye wang Rwot, wun aye it Rwot. Wun aye omyero wutir Rwot i ticce ma en tiyo jwi. Ci oweko alwongo wun ni wun wuwiny lok eni, weko ka kipenyo wun, ka lwak penyowu ki gang, wun wugonyo bene lok matir. Pingo joni eni pe gimito ye jami ma yam kimoko con? Pingo gin pe gimito ye gin ma yam wonne obedo ka mokone? Ma kombeddi kikatti, oo, cik ka kimito coyo cik, pe gicoyo kit ma gin gicoyo-ni, ma gin gibedo ginongo ngat mo ni oco cik. Cik me ker ka gimito coyone kit ma kicoyo kwede pat. Pe en ma kicoko mere dano aca calo cik me wibye-ni. Ento me Acholi, wan watye i doro ker i kit me Acholi, kit me tekwaro me Acholi, kit me cik me Acholi. Ci eno kong kiwiro wan nongo ni weng eno kong kiwiro wan ki cik acoya ma kikwano ni tin wabiwiro Rwot pa ira ma lubbe ki cik namba kuman, dul namba kuman, tyen lok ma kuman en oweko wabiwiro Rwot me pa ira. Kikwano ngate mo i kinwu kany ni cik ma kicoyo tye? Wa cik ma tye i kit me tekwaro en aye kitiyo kwede. Ci ma nyutti kitye ka mito nyubone pienne ka in ipenyo lok dong matut ci iwinyo Jami oballe ki kwaro acoli pien cik peke. Man kombeddi me i palamen ma nying palamen ngweyo ni en aye pe ot keto cik. Ci cik en aye gengo bal ka tye ka timme. Cik me Uganda ma tye ni tye ka gengo kwo i Uganda, tye ka gengo neko i Uganda, tye ka gengo tim abuki i Uganda, tye ka gengo cato ngom i Uganda. Ci meno mere jami ma gitiyo kwede mere me wek kinong tyen lok. Ci bwola mogo lawo dong waryemo dong wakwanyo dong pe tye lawi rwodi wun wubino wungonogi. Man dong iredi aa rwot acano dong gin rwot otinga dong gudong gin aryo keken kombeddi watye wan adi pyerangwen wiye abiro. Oo Rwot acana gin otinga dong gu resigning woko dong aweko kong iwiny kwiya piny gi kong Rwot pe kiwayo resigning kwiya piny ma nyuto gucure i gin ma pe gingeyo ma ka bedo Rwot gi atir bene te kaka gi ni tye myero kong dok kaka gi ni olwong gudwok gi gang nen calo pe kipwonyo gi kit me bedo Rwot ci man aye lok Ma an awaco wa loki, lok acel keken bene en eno, ngo mumyero kitim ki lok pa joni? Pienne wan jo mukene dong waol-o. Dong waol ma waol ma waol ma waol. Pien lubwolo mukene giye gire en lok ka kiwaco ni, Ah, ada meno nongo lok ada, o ada meno nongo otime, o ada kong dong kico cik. Calo moni en dong guketo ni lalokki ni man anongo wa en bene dong mito pyem ki omene pien omene pien omene tye prime minister botwa kany man lok anongo ki diko ni ma lok ma omene aye pe waco be omene tye ka kwere lok ni in pingo mono idonyo i jami ata ento owaco wa en mito pyem ki omene. Yam kong en gin aye kicokogi gubino i ker kwaro kany. Wan obedo i ot kany, ludito dini gubedo i wi meja kany, lugai obedo rwot lugai obedo tungcel, an abedo tungcel. An atito lok kako ni weng. I nge ngo mutimme? Jo okene wu kare ka dokke nongo kit eno nongo pe waniang. Wa en ni enoni. Onongo aye twero pe aa ladit Rwot tima kica, wan dong nen calo wadonyo nongo pe waniang lokke maber. Ci in kicel pe iniang maber, kiryo dong iniang oyo. Ka aneno tye ka core mere ata, wek ka awecciwu kong lok acel-li. Jo ma yam gutimme ni gin gilwenyo, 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 wan otweyo dogwa ni king wamedde ki tic. Gitye kwene? Ka apeny kong, gitye kwene kombeddi? Labongo timo gin mo ba? Ci ka icito ka mako it gin mo moni ni itiyo ni ituko kwede, kong inge mono gin obuto ni eni kit gin ango ma an atye ka mako ibe ma atiyo kwede atuko kwede ni. Pe icito ata, imako gin mo ma imako gire yece dong i cingi, en yece ni eneki. Nongo in pe ingeyo. Ci dano owek tuko ki ker. Ker doge mwol, ento ker iye twero bedo kec mada. In ineno jo okene gubedo, an bene latin ker, an bene latin ker, ka dong inyuto i nyim dano ni in latin ker ci kibed calo latin ker do. Pe ibedo ata ata ni pien in i dano madit. Ci eno ba rwodi, lweny ma tye-ni tye ni wek kiywe wan noko ni weng, kikel jo mukene, jo mukene lwongo kome ni roco paco. Kiywer wun loko ni weng kombeddi gitye ka temme me dodo dano aryo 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 i ker acel acel. Iwinyo gilwongo ni watye pyerabic wiye aboro. Kimito gidod dano aryo aryo wek ongiye ki it dano kiwaco ni watye pyerabic wiye aboro. Owek wun prime ministers mo tye i te kerwu kacel acel lok mo koni ngat mo ni lara ker mogo ata ata myero neno tugi juko neko ma pe ocito ka mo. Dok ker pe gitiko medone ameda ya ker ni dong yam gitye con. Man koni ngat mo obino ee an bene arwot ee ker wa bene tye kadi ma nongo yam nyer pe winye. Twero ka mogo ma nyer winye eni puranga gin an awoto i loka ka eni ki tung pa der kwe awinyo mukene wabedo i kacokke mukene iwinyo ni Rwot tye ka moni iwinyo ni mukene nongo kidiyo adiya pi tyen lok moni Ineno? Ento pe mogo mere en ker cente ni en ni alony mada da abedo rwot dong wek da lonyona ni omwod i koma maber dong nongo arwot. Ci wek pe abal kare wek aminiwu kare me lok. Lok en acel keken eno-ni, ngo mumyero kitim, watimo nining? Pien ni an dong nino mukene pe dong amito lwongowu dok i lok eni, amito alwongwu dong i lok mukene dong mapat ata me dongo pa ker kwaro Acholi ki ker mukene. Ci apwoyo wunu, adwoko wun dong i cing jone.